Good morning, ripengrang. Ia pringni koborrangona na·simang sakantikon rimchaksoa. Angni bimikon Fortis M Sangma minga, andake na·simang Hello TV channel-ko nisoenga. Dake ia pringoba anga na·simangna dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko ra·baaha. Uni gimin hai, an·ching koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor ian Tripura state-o da·ororo batrikrikenggipa sabisina test ka·on gital aro saksa man·daptaia. North East India-ni Tripura state-o da·ororo batrikrikenggipa sabisina test ka·taie nion gital positive result-ko man·taiaha. Ia mande bilsi 32 ong·gipa me·apa ong·achim. Aro indake iara skanggipa Tripura state-ni jean Tablighi Jamaat-ona re·angahachim, Tablighi Jamaat ua Delhi-o ong·atgipa Muslim-rangni program-ona re·angahachim, unbaksa apsan re·angpagipa ong·achim. Dake uaba ia da·ororo batrikrikenggipa sabisiko man·paha. Dake da·o Tripura state-o sakgni sabisiko man·giparang ong·aha. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Ian Assam state-o sabisiko man·giparang sak 29 ong·ahachim. Indiba me·asal walni bako bilsi 65 ong·gipa jean ex BSF, jeko ande BSF-ni kamko ka·ahachim, indiba da·ode retired ong·aha. Jeni bimingkon Faizul Haque Barbian mingachim, ua Tablighi Jamaat Delhi-ona aro una skangara Saudi Arabia a·songchina songreanggipa ong·achim. Uaba da·ororo batrikrikenggipa sabisiko man·e ua siaha. Da·o dipet Assam state-o sabisiko man·gipa manderang sak 28 dongkuenga. Aro ia sak 28 patient-rangoniko ba uamangko sana bananirangko dakengani ja·mano sakbonga manderangko test ka·e nion negative result-ko man·aha. Ian koborde nambaengaha, Assamoba sakbonga man·cha, sak 28 da·o dongenggipaoni test ka·e nion sakbonga man·cha negative result-ko man·aha. Beben uamangko nampilaha inede Assam government-ni gitaba maming parakatani dongkujaenga ba parakatkujaenga. Maina uamangko da·o dipetba, da·oba home quarantine-ko dake donkuenga. Indake Assamo da·ororo batrikrikenggipa sabisiko man·giparang sak 29 ong·aha aro indake saksa Assamo siaha. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Ian North East State-o hotspot. Guwahatini Athgaon-ni ge·sa mosque ba mosjidko hotspot ine Assamni government parakataha. Maina ua masjidona Markaz Delhi-oni, jeko aganode me·ja re·anggipa jao, March jao, Muslimrangni gita toromni gita tom·bimonganiko ong·atahaniona sak 80 manderang uanona re·angahachim aro indake re·angemingara ia sak 80 manderangara ia Athgaon-ni masjid ge·saona re·baemingara uno ua masjido dongengaha. Aro indake uamangni re·bae dongengmiting somoio sak 100 Assamo ua Athgaon-ni masjido olakkianiko dakengmiting somoi ong·achim. Uno miting uamang re·bae uano dongengaha, dongeon dake ua sak 80 manderangko ia Markazchini re·baani gimin uamangko da·ororo batrikrikenggipa sabisina test ka·e nion ua sak 80-oniko sakgittamko positive result-ko man·aha. Indake da·o dipet uamang sak 100 man·cha uano dongsoengachim, uamang baksa apsan melie nangrime golpoaniko alapaniko daken ine ma·siaha. Dake uamangoba haida da·ororo batrikrikenggipa sabisi batenggenok, batangenggenok inemingara uamang kenchakemingade uako da·o dipete containment, jeko aganode sabisiko batrikgrikgipa biap ge·sa ong·a inemingara parakataha, jeko aganode hotspot ong·a inemingara parakataha. Dake ua biapo sak 100 man·cha dongachim. Sak 100-oniko da·o dipet sandie man·ara sak 58-san ong·kuenga. Da·o gipin manderangko sandie nion man·kujaenga. Dake uamang Assam government-ni gita sandianiko dakenga. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Ian North East India state-o da·ororo batrikrikenggipa sabisiko man·gipa sak 35 ong·aha aro sigipa saksa ong·aha. Indake India a·song gimikniko niatgenchim ong·ode da·ororo batrikrikenggipa sabisiko man·gipa sak 6761 ong·aha aro sabisiko man·e sigiparang sak 206 ong·aha. Aro indake a·gilsak gimikchiniko niatgenchim ong·ode sabisiko man·giparang sak 1694,954 ong·aha. Aro indake sabisiko man·eming sianggiparang 1 lakh batpilengaha. A·gilsak gimikko 1 lakh batengaha sabisiko man·e sigipa. Ian NDTV News-ni gita report-rang ong·a ba update ong·a. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Ian NDTV News-ni gitade da·oro batrikrikenggipa sabisiko man·eming USA-o salsani gisepon sak 2108 manderang siahana. Salsaon sak 2108 manderang da·ororo batrikenggipa service-ko man·eming sihaiara namen bilongbeaha mande sianimo. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Orissa state-ni ja·man Punjab aro Rajasthan state-rangba lockdown-ko ra·doataha. India a·song gimikko sal 21-na lockdown-ko ong·atani ja·man joljol Punjab state-ko May 1 tarikona Punjab government lockdown-ko ra·doatna gita tik ka·angaha ba lockdown-ko ra·doataha. Aro indake lockdown-ko ra·doatgipa state-rangoni Orissa-an skanggipa ong·a, uni ja·mano Punjab da·o gnigipa ong·aha. Aro indake Rajasthan state-ba, ba Rajasthan government-ba Rajasthan state-ko April 30 tarikona lockdown-ko ra·doataha. Indake a·song ba state-rangni gisepo Rajasthan-an gittamgipa state ong·aha, lockdown-ko ra·doatgipa state-rangoni gittamgipa ong·aha. Aro indake India a·songko lockdown-ko ra·doatani bidingo da·al salni 11 bajio Indiani Prime Minister Narendra Modi dingtang dingtang Indiani state-ni CM-rang baksa video conference ka·emingara golpoaniko dakgen. Aro da·al golpoeming uamang tik ka·gen, whether bisong lockdown-ko ra·doaniko nangnikama nangnikja, ra·dogenchim ong·ode badita salna aro maidake niamrangko dongen da·alo tik ka·gen. Dake tik ka·ani ja·mano knalni bakosa an·chingni Prime Minister Narendra Modi India gimikna lockdown-ni bidingo parakataniko dakanggen. An·ching da·o minggipin koborona re·baskana, ian Israel a·songni kobor ong·a. Israel a·songni Prime Minister Benjamin Netanyahu me·jilsalni bako India a·songni Prime Minister Narendra Modiko Israel a·songna anti-malarial hydroxychloroquine samko on·atanina mitelataha. Ua tweet ka·ataha je, "Thank you, my dear friend Narendra Modi, Prime Minister of India, for sending hydroxychloroquine to Israel. All citizens of Israel, thank you," ineming ua aganataha. So, English man·giparangde ma·siengenok mo. Ua Israelni Prime Minister an·chingni Narendra Modiko, Prime Minister Narendra Modiko mitelaniko aganataha. Aro iana aganchakaniko Prime Minister Narendra Modiba tweet-o ka·atskaha. "India is ready to do whatever is possible to help our friends. Praying for the well-being and good health of the people of Israel," ineming uaba aganatskaha, mo reply ka·atskaha. Jeko aganode, India a·songde an·tangtangni ripengskarangna jeko man·a ukode dakchakna gita kusi ong·a. Aro aganatkuengade Israelni manderangna ba Israel a·songna Indiarang Isolo bi·enga ineba ua janabatjolaha. To an·ching minggipin koborona re·baskana. US-rang China a·songni wet market-rangko chipchina gita chitti seata. Ia sal somairango a·gilsak gimikonan gipangenggipa, batrikenggipa sabisira, da·ororo batrikenggipa sabisira a·gilsak gimikchinan batangha, ba indake gipangha, aro indake a·gilsak gimikni manderang ia sabisiko man·giparang bang·beengaha. Indake ong·on China a·songode da·ororo batrikenggipa ia sabisi China a·songon a·bachenggenchim ong·oba ia China a·songode da·ode nampilangskaha. Aro indake namsrangha inede agana man·kuja, indiba nampilangha. Uni gimin uamang pilak wet market-rangko ba sosi sim·gipa bajarrangko kuli piltaiengaha. Jekon ia wet market ba sosi sim·gipa bajar ingenchim ong·ode ian ia bajarora ia sagalni na·tokrangko ba jonturangko palana. Sagalni jonturangkosan ong·ja, dingtang dingtang be·enrangko ba jonturangko den·erang pala aro ua bajarni ia floor-ara, jekon inode floor-ara sosi sim·aiana mo, chi su·srang sim·aia aro indake chirara ong·simaia, uni giminsa iako wet market inemingara uamang bimingko donaha. Aro indake sosi sim·gipa bajar ineba uamang donahamo. Indake ia bajarrangko China a·songo kuli piltaiengaha. Uni giminsa US-ni niam tarigiparangba USA-rang China a·songna ia indakgipa bajarrangko kuli pil·ode haida zoonotic disease-rangko man·tainaba donga. Mo, gipin zoonotic disease-rangko man·tainaba donga inemingara uamang ia bajarrangko ban ka·srangchina gita chittiko mol·mole seataniko dakangaha. Zoonotic disease inode haida saobarangde ma·sijanggen, zoonotic disease inode matburingoni mandeona batbagipa sabisi, iakon zoonotic disease. Mo, da·ororo batrikenggipa sabisiba ian zoonotic disease-tan ong·a. Ian Wuhan songjinmaniko man·aha, ian wet market-niko man·aha. Mo, ia sosi sim·gipa bajaronikon man·aha. Uni a·selsa US-ni manderangara ba indake ia niam tarigiparangara kenchakemingara haida ian dakgipa matburingoni mandeona batbarikrikgipa sabisiko man·tainaba donga, gipin sabisiko man·tainaba donga. Uni gimin na·simang ia wet market-rangko ban ka·srangbo, mo, ban ka·srangbo inemingara chitio mol·molaniko dakemingara see watataha. Indiba maiko dakgen uamang China a·songrang mai decision-ko ra·gen, uamang ban ka·genma ka·jagen ukode da·o dipete ma·sihujaenga. Indiba chitiko seataha. Da·o an·ching ia salni ba ia pringni bon·kamgipa koborona re·baskana. Ian India a·song Pakistanko ba Pakistan a·songko chadrapa. India a·songni sakbonga special forces-rang weather namja mitingo operation re·angaha. Operation bobil dakgipa dolrangni kosako operation ka·na gita re·angahachim. Uni miting Pakistan a·songming ba a·songming dol dakgipa, bobil dakgipa dolrang Kupwara minggipa Jammu and Kashmir-o so·otaha. Ia sakbonga special forces-rangko, Indiani special forces-rangko so·otaha. Dake salbongani ja·man Indiani ba Indian Army-rangba Pakistanni kosako uamang, Pakistanni kosako je bobil dakgipa dolrangon LOC ba Line of Control biaprango bomrangko, silairangko, dake barutrangko, dingtang dingtang dakgipa silchitarangko chimonge donengachim. Ua biapko Indiani army-rang artillery-chi bomko goatemingara chadrapaniko dakaha. Aro Indian Army-rangni aganani gitade Indian Army-rang precisely jekonore nisanko tik dake donean ua biapko chadrapaha ineming uamang parakataha aro dake ua biapko nosto ka·ataha ineba uamang koborna parakataniko on·aha. Dake ia pringni koborangde ianon matchotaha ripengrang, na·simang sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.